Distinguished viewers all over the world, I send una greetings for inside Benin City. Today, I come Ogida Wood Sawmill for Ogida. That's the biggest wood market for Benin metropolis. I come give una wood updates and tour of wood I come here today. All type of wood, your roofing wood, construction wood, decking wood, bamboo, tie rod, everything I come do for inside here today. I dey appreciate all of una for time una take dey watch my videos. Dey like, share and comment. And the first time wey dey watch me on internet, subscribe to our YouTube channel on Facebook, Edo State Market Blog 2. Now, if you see where I dey now, you see say na very big wood market. I wan come meet Mr. Lucas, wey be our correspondent for here. Make we collect updates about wood like this for inside Benin City. No forget say e still dey give 30% discount for transportation for anybody wey follow am buy wood for inside Benin City. And as you dey follow am buy wood, maybe you come buy wood, e come remain for your side, you no use am finish, just carry am for motor, carry am come back to e office. E go return that exact money wey you take follow am buy, e go give you back. If you dey sell bad wood, you no fit return am back for him, because you know say e don sell bad thing for you. But person wey ready to collect wetin e don sell for you, collect am back put for him shop, you know say na good product na him dey sell, na him make am agree say he go collect am back. So I dey go follow am talk now the current price of wood, in case all of una wey be say wan dey watch am for the very first time, make una patronize am, follow am buy wood and thank me later. Na Ogida Wood Sawmill I dey like this with Mr. Lucky Global Resources. God bless you and keep watching. Oya, make we dey go. All right, my country people, my viewers all over the world. So every part of the world wey dey watch me from for today, this one na the voice of Pure as usual for Edo Market Blog. We don come again for yet another exciting update for inside Edo Market Blog. Today na update of wood na I come give una, both construction wood, decking wood, roofing wood, wall plates, you know, any wood wey dem take do neat, as far as wood for house is concerned, both those wey dem take do pegging, if you wan do foundation o, tie rod o, for ceiling o, all of them na I come do for here today. So make you keep watching. Here today, na una person wey be say I know, una know already, Mr. Lucas Global Ventures, abi Global Resources. Na we dey with like this. So he wan give us, he wan enlighten us about some things about wood. So before we go into the type of wood we get for here today and the price wey dey sell them, when I come the last time, after I give a price update, normally people come dey complain say, person say, "Ah, Piro, the price wey you give too high. I buy for so so amount, I buy for so so amount." So now I come dey like, one wey call me, I come dey try explain to am say whether wood get different quality, and the way the wood, the kind of wood determine how dem go take sell am. So like, why the price be like that? So some people tell me say they buy cheaper than the price wey I give. Ah, wetin you fit talk concerning that one? Okay, my people, I greet una. I so much thank una for the patronage so far. Why price, why some wood dey high pass each other? E get wood wey we dey call construction wood. Like for like 2x3 now, some people say they buy 2x3 for 1,600 naira. Why we dey sell our own 2,001, 2,002? I tell them say no be all 2x3 be 2x3. E get some wey you are not supposed to use permanently for your house. You go use am, you go throway am. That we dey call construction. But some people go sell am for roofing for person, because the person dey find cheap one. Go dey happy say e don buy wood at a cheaper rate, at a cheaper price. No know say at least 5, 6, 7 years time, that thing go backfire and e go change that wood, because dem no do that wood for roofing, dem do am for construction. You use am, you go throway am. Na dem use am for, and na make that kind wood dey cheap. Okay. So like roofing wey we dey sell 2,001, 2,002 na we dey sell, but if you come for this Edo blog, I go give you 2,001. I go show Peter Ayos na the type of wood. That one, nothing go make am corrupt, nothing go make am dust. That one, e cost pass the one wey you buy for 1,600, 1,700. You understand? You see the difference? 1,600, 1,700, there's a difference. So you no go expect use that wood take compare construction woods. You understand? Yeah. That one go last. Your children children go inherit the house, e go dey there. So na im make am be like that. Because I really know say even like when we dey grow dey come, know say dem no dey see all this sawmill that time, all those saw, motor saw. Yes. They say they saw wood. Yes. All those house wey our parents build for village till now, all those mud house. Yes. Till today, those wood still dey there. They never dey dust. So those wood still dey there. Now na im dey make me understand say the quality of the wood still different. So For here like this, like I tell una before, say I dey always dey tell people wey be say dey always dey give una things for this platform, make dem give una the best things wey be say no be say you come use am after 2 years you come call say, ah, person wey I follow buy wood o, na wrong wood e sell for me. Can you imagine say people as far as Ologbo wey get wood dey from here come dey buy wood? So e should tell you that once you are talking about quality, things different. That's why you see say people, once they need something good, they don't mind the place wey they go for go buy. So I just say make I ask why the difference be that. Now wey you don clear am to us say wood get quality, get some wey you suppose to use maybe temporary, people come go saw am to sell am as normal wood. So na the reason why e be say the price change like that. All right, we don get that one. So today, currently, make we first run through all the prices of all the different wood before we go dey show them one by one. Okay. Now 2 by 2, say na how much now? 2 by 2 we dey sell 1.5 before. Okay. But now we don see reduce am to 1.4 now. Okay. For 2 by 2, 1,400. 1,400. Okay. While 2 by 3? Okay. 2.2, but I will still give una for 2,100. Okay, say 2 by 3. 2,100. 100 naira. Okay, 2,100 naira for 2 by 3. Okay. Then the 2 by 4. Yes. 2 by 4 na 2.6. Before we dey sell 2.7 before. We don bring am down to 2,700. Okay. But as things still dey come down, we still dey give una update how the price still dey reduce. Still dey reduce. Na so e be. Okay. So like when as other price of things drop, like price of cement, price of rod drop, wood own, e no affect wood? The thing is, the fact is that wood, even when things dey high well well, wood no too high. Yes. Because wood na, if you come 5 years time, the price e no dey pass 100, 200 when e take dey go up or when e take dey come down. You understand me so? Wood no too dey high like other Other products wey dey high every time. Other building material wey dey high every time. Wood no dey pass 100 and 200 when e take dey high. High. So e dey always dey remain stable like that. Okay. So just for the benefit of that, if you don dey watch Mr. Lucas from December till now, you go see am say when everything cost for January, when that dollar catch fire, if you watch the video, he say he no go reduce, he no go increase the price. Say he go continue to sell for that old price to everybody till March. And na so I do am. And he do am. So make you dey always dey see wetin people dey do. No be say maybe price just carry go up like that. You fit compare the quality of the wood wey be say you dey buy, or maybe if you wan buy wood for am, you fit come check the wood wey you wan sell and still compare for another place, make you see the quality of the wood wey you wan sell. So na wetin I say make I just quick clarify today. Mr. Lucas Global Resources na wood dealer for inside Ogida Wood Sawmill for Ewogida, opposite AA Rano filling station. Na e sit down put this dealer on all type of wood like this. E number dey screen as you dey watch me so. E na part and parcel of Edo State Market Block family. E don dey serve people for over 8 months for Edo State Market Block. Dey give una different type of wood for inside Benin City, and e get different different ogbonge offers wey dey be say e dey give people from Edo State Market Block, strictly only Edo Market Block. If you come outside of Edo Market Block, you no go get that offer. That's why when you call am, tell am say you see am when Piro come visit am and him talk so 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 like this. So Mr. Lucas, before we continue, make I quickly ask you, those offer wey you dey give our people, like maybe they follow you buy wood now for within Benin City, 30% discount for transportation, e still dey? Ah, well well, I dey do am. Okay. I will do am. Even when wood still over for site. Like yesterday now, somebody return 62 pieces of 2 by 4. 62 pieces? Yeah, because the carpenter overestimate am. Yes. Maybe the carpenter think say na him go come buy am, maybe he go come drop am. The woman come say na me go supply, say e no need carpenter. So I carry the whole wood go, 62 remain. And yesterday I bring am back. I give the woman her money complete. But na she pay the transport o. Yes. Nothing do the wood, so I accept am. The wood sef, I don still sell am again. So you just carry the wood from them, give them their money back? Yes, na, I give them their money back. My people, can you imagine? Can you imagine say person follow you buy something, after e use am finish, see say e remain, come still return am back, and e give am the complete money wey e take follow dem buy. Now, if according to people, some people wey be say dem feel say maybe this one be like this, this one be like this. If e sell wood, if na wood wey be say e no good, na you sell, fear no let you carry am back, but you know say e no take go spoil. As I come this morning, I don still sell am to other person. You can imagine. So person wey trust the product, e no dey fear return or e no dey fear refund. That's to tell you say e trust the product. Imagine 62 pieces, you bring am back, and e still give you that exact money wey you take buy am. If na some people, if you like buy phone today, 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 you wan sell am tomorrow, you don turn second hand, dem go come dey price. But now, if they tell you say e go give you the complete money back. So na person wey ready to do business, na very kind hearted man. Many people don call me for things wey e don do for them, wey be say I no fit dey talk for camera when it comes to e business as far as wood is concerned. So na just the thing be that. Very free, feel free to patronize am for your wood. E no get problem. For your matter, I no get problem for Mr. Lucas at all. I never get any complaint from am as far as Edo Market Block is concerned. Na so so people dey call, dey sing e praise, how e take help them, how e take deliver them from excess estimate, how e take recover wood, how e take do this one. Now you wan follow person buy something, e dey pay 30% transport for within Benin City. Exactly. Because say e dey do am not because say maybe na any, because say he sef get a vehicle. You understand? So e go still use am take help una. Na where wetin e fit still help for the time wey una take patronize am, because no be only him dey sell wood. So as far as this Ogida Wood Sawmill is concerned, I think it's the biggest in Benin metropolis. Nobody no know am. Once you just come down for Tesime Junction, down with the opposite area, no filling station, you just tell them say you dey look for Mr. Lucas. Na once they go carry you go, you say na him be this. And make sure say you see am, you send person come, make you see am, make you follow am do business. And another thing wey be say I wan quick talk about be say sometimes una wey dey send people dey come. Once una don agree with Mr. Lucas, this thing dey always dey occur, no be new story. I dey always talk am for my videos for other people. Some of the one dey come dey pass back, dey negotiate, make e give, no to, no those kind, so that they fit collect money for inside. E no dey do all those kind thing, but e know say e dey platform wey be say they dey strictly on integrity and trust. So if you dey send your people come, make you also give them food well, make they chop. No be make they come here, one come dey do foul business to mention say they give you wetin no good. E no go fit do that kind thing. So that's why we dey give una people wey dey trustworthy, wey una go fit follow do business. Okay, na so e be. So now one waka around, make Mr. Lucas tell us the different wood wey dey here. Make we show una, una dey see am for screen. I just say make we sit down first, make we talk in details, so that una go understand in toto everything wey be say we wan talk about and how wood matter be for inside Benin City. Oya, make we dey go, cameraman. Okay, we dey, this one na This one, one of the wood. We don na 3 by 4. Come, come, come close. You no give us price of 3 by 4 just now. No, 3 by 4, 4 3. Okay, 4,300 for 3 by 4. But I don reduce am to 4 3. Oya, come close. Make you show them the wood. Show them the wood, make them see am. So you go see the wood and the wall plate. Okay. And that they popularly know as wall plate. Now come see am, now make you come see wood. See the wood. See quality of the wood. So if you see dey buy wood, dey check the quality. No be just say I buy wood, I don buy wood. No be all wood, no be the wood. You say this one na 4,300 naira for this one. Okay, make we go check. This one na the plank. The plank be this one. This one na the plank. Okay, wey they take do the lintel and the deck. Lintel and deck. Okay, this one na by 12. This one na by 16. By 16. Okay. By 12 still dey, by 16 na, by 16 na how much? By 16, we dey sell by 16, 6,000. Okay, by 16. By 12, we dey sell am 6 5. Okay, by 12. By 18. Okay, by 18, 6 5. By 16. By 16, 6,000 naira. Okay. So another thing I wan ask be say, as you dey give us all this price na per one, maybe person come now, normally you don tell us say if na Edo Market Block, they give them 2 1, you don give discount. But if person wan come still buy many, you go fit still reduce small thing for them. Yes, you fit still negotiate. Like that of 6 5 now. Yes. As far as you wan buy many and Edo Market Block, I'll give am 6 3. Okay, you say even at the price we don give una, if una still call am or una wan do business with am, as far as you dey buy many, he go still give you discount for inside. And no forget, for inside that discount wey he wan give you, 30% transport discount still dey inside. And no also forget say after you use the wood finish, maybe as your carpenter don over give estimate, maybe if you say na you go come buy am, that same wood, as far as e no break, you fit still return am back to am, carry am with motor, carry am back to am, and e go give you the exact money wey you take buy am. Okay, make we go see other wood. This one na the 2 by 2 now. Oya, come. This one now we take dey do 2 by 2. 2 by 2. Okay. How much for this one now? This one na be 1 5 before, I reduce am to 1 4. Okay, say this one na 1 5 before. Now na 1,400 naira. Okay, follow me come. Make we still go check other wood for inside here. You don dey listen to the voice of Bureau of Edo Market Block since for inside Ogida Wood Sawmill for Ewogida on this particular tour of wood for inside Benin City with Mr. Lucas Global Resources. Now I dey with like this. Okay. This one na 2 by 4. This one na 2 by 4. Come show them wood. Follow this side. Come view am from side. Make dem dey see the quality of the wood wey Mr. Lucas dey sell. See am. Dey see am. So make una dey see am say wood. This one na be 2 6. Say this one na 2,600. But now we dey sell am 2 6. This one na 2,600. Na im dey sell am for here. Buy am, use am roof your house like that. If you like. Nothing dey do am. Alright, they dey very much in stock. Any amount wey you need, they get am. Na see full ground, so we dey pack am for inside shade now. So na im be all this one wey dey here. So make we still see others. Okay. See 1 by 12 this side. Okay, make we go check this one. So we dey the wood sawmill like this, dey do tour round. So in case you wan still buy wood, you wan saw am into different size, you still get your own sawmill. See am, na your own mill be this. This one na Mr. Lucas mill for here. Na your own be this one. Any size you wan saw am to, you go saw am to any size wey you want for inside here like this. Okay. So we still dey on the tour like this. This one na still 2 by 4. 2 by 4. Okay. This one just still came in newly. All right. We still get 2 by 6. Na still redwood o. Okay. Redwood. 2 by 6. Na be this one. Yeah. All this redwood dey strong well well. Yes, na the same redwood. This one na the 2 by 6. How much for this 2 by 6 now? 2 by 6 na, we sell am 6,000 for one. 6,000 naira for one. But no be every house dey use am. Okay. Like church, big house. Yes. Na dem dey use am. Use am for. For, they call am, use am for tie beam. No be everybody dey use am. Okay. So e no dey important say everybody must buy am. Yeah. Okay. So e be. This one na still 1 by 12. This one na 1 by 12. 1 by 12. Na this one be 6,000 naira. This one na be 6,300. Okay, 6,300 naira. Give them 6,000. All right, so if you buy many, 6,300. So all of them dey in stock. Just show them the wood market wey we dey palm around. Make you see am say na very big wood market na we dey for here like this. So feel free to call the number wey you dey see for your screen. So, and tag me later. Comot for sun, comot for sun because of the camera. So quickly now, make we talk about the price of bamboo. How bamboo be now? Bamboo na, bamboo don still reduce now. We dey sell 700. 700 naira for bamboo. Before na 800, 900. Okay. Bamboo na 700. But those strong one wey fit cut into two, abi? Yes, na you cut am into two. Depends on the height of your deck. Okay. Say 700 naira for that one. So, bamboo na im full outside. Okay. What about those wood wey dey peg for foundation? Okay, that we dey call am profile. Okay. Na profile, na pegs. E dey that side. Okay. Although me no dey sell that one o. Okay. But I fit help una. If person wan need am, I go help them buy am. How much for that one? A bundle, that one na a bundle na about 1,000. It's about 1,500. All right. Say a bundle na about. Some dey wey 20 dey dey inside. Some dey wey 10 dey dey inside. Okay. So na the price of the come give for inside here with Mr. Lucas today. We don go on our tour, give una the different type of wood. You know about this kind you dey watch me so live and direct. So feel free to follow am, do business. You no get any stress, and you go thank me later for all your wood business. Within Benin City, e dey support you with 30% transport to your site where you go carry the wood go. So na we come do for here today. Na the voice of Kogi you dey listen to since, as usual. I dey appreciate all my viewers all over the world for the time wey be say una take dey always dey watch me, dey like my videos, dey share and comment. And wey una still take dey follow me for Facebook for Edo State Market Blog too. God go continue to dey bless una. So on the wood tour na I come do today, na here I round up the tour for inside Ogida Wood Sawmill like this. Patronize Mr. Lucas and thank me later. So person wey be say if you see return wood too, if you get any issue, go give you listening ear, follow am buy. So on the part of different price of a wood, na so dem dey sell for so some place, as we say we don trash that issue here and now. In case you get anything wey you wan let me know, I dey comment section dey wait and give your opinion. And if you don follow Mr. Lucas buy wood before and e do you well, abeg, dem say person wey be say do something for you, e no good maybe say you get only the good thing, make you keep am to yourself. Sing the praise, refer am to your brother wey dey Germany, your sister wey dey France, your uncle wey dey UK, make dem still follow am buy wood, make dem still get better wood buy from am. You know say na referrals na be soul of all business. If you don still follow am buy before, you no get anybody wey you wan refer am to, let people also know for comment section how e take treat you, so that people go get mind to still follow am do business. God bless you. Until you see me for your screen again for another update for inside Benin City, remain blessed.